Croeso I safle datgomisiynu Trawsfynydd. Mae'r safle yma yn arweinwyr yn y gwaith o ddatgomisiynu niwclear ym Mhrydain. Cychwynwyd y gwaith adeiladu hanner can mlynedd yn ôl yn 1959. O 1965 hyd 1991 bu'r safle yn cynhyrchu trydan ar gyfer y grid cenedlaethol. Wedi cau'r pwerdy I lawr, tynnwyd y tanwyd niwclear I gyd o'r adweithyddion a'i drosglwyddo I Sellafield I wael brosesu. Er 1995, y mae gwaith datgomisiynu wedi bod yn mynd ymlaen ar y safle yma. Y mae dau brif amcan i'r gwaith yma. Prosesu a ffacedu gwastraff niwclear fel yr gellir ei waredu yn y dyfodol, ac adeiladu storfeydd diogel o gwmpas y ddau adweithyddion i'w storio am gyfnod hir ar y safle yma. Yn allanol, ychydig iawn o newid a welir, ond oddi fewn yr adeiladau, y mae'r gwaith datgomisiynu wedi bod yn mynd ymlaen es peth amser. Cawn gyfle nawr I fynd o gwmpas y safle I gael cipolwg ar y gwaith datgomisiynu yma. Yr ydym yn sefyll ar ben yr adbeithyddion yn atomod Trawsfynydd ar y funud. Y mae'r gwaith a welwch yn y cefndir yw adeiladu gorchudd uwch ben yr adbeithyddion. Mae'r gwaith yma yn rhan o'r paratoadau ar gyfer gostwng uchder y prif adeilad ar gyfer y storfa ddiogel. Rhan allweddol o'r broses datgomisiynu yw tynnu gwastraff yn belydredd o nifer o faltiau tanddearol a'i drosglwyddo I focsys dyr di-staen a'i goncritio yn barod I gael ei waredu yn y dyfodol. Yn yr ystafell rheoli hwn, fe welwch sgriniau sydd yn rheoli y gwaith yma o dynnu yn belydredd o falt sydd o dan un o'r adbeithyddion. Cyn rhyddhau unrhyw ddŵr i'r amgylchedd o'r safle, mae'n rhaid tynnu pob yn belydredd o'r dŵr yna. Mae'r deunydd a ddefnyddir I wneud y gwaith yma yn ei dro yn mynd yn ymbelydrol. Pwrpas yr offer yma yw pacedu'r deunydd hwnna mewn drymiau concret yn barod i'w waredu yn y dyfodol. Yn ystod y cyfnod oedd yr atoma'n cynhyrchu trydan, yr oedd tanwydd ymbelydrol yn cael ei storio yn y pyllau oeri. Yn dilyn hyn, mae waliau concret y pyllau wedi eu helogi gan ymbelydredd ac mae angen cael gwared yr ymbelydredd yma cyn dymchwel yr adeiladau. Gwelwn yr esgriniau yma y robotiau sy'n gwneud y gwaith yma I dynnu'r ymbelydredd oddi ar y waliau. Cyn gyrru'r tanwydd ymbelydredd oddi ar y safle I'w ail brosesu, yr oedden nhw'n tynnu darnau o'r rodiau a'i storio ar y safle. Yn fan hyn, rydyn ni'n adennill y darnau yna a'i trosglwyddo I focs dyr di-staen a'i orchuddio gyda concret ar gyfer ei storio yn y tymor hir ar y safle. Dyma adeilad y storfa ymbelydredd canol radd a adeiladwyd yn ddiweddar. Bydd gwastraff mewn pacedi yn cael ei drosglwyddo i'r storfa hon a'i storio yma am gyfnod o hyd at hanner can mlynedd.